Nunatsinni appanniartarnerup sivitsorneqarnissaa Naalakkersuisunit siunnersuutigineqalerpoq. Appalli ukiut qulit piniagaanngilluinnarnissaat Pinngortitaleriffimmiit siunnersuutigineqaraluarpoq. Det vil betyde en yderligere tilbagegang i de fleste af de lomvigekolonier, vi har. Tamanna appat ineqarfiini amerlanerni appat ikiliartornerulerneranik kinguneqassaaq. Upernaakkut appanniartarneq kingusinnerusukkut sammissavarput. Qanorooq uani sapaatip akunnerani sivikinnerusartussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli aallaasersorsimanermit. Nuummi illoqarfiup ilaani Qinngutsinni angut aalakoorluni aallaasersortoq juullip naggataani ullaakkut tigusarineqarpoq. Aallaasersorsimasorli maanna aniguereersimasoq politiiniit oqaatigineqarpoq. Politiit aallaasersortoqarneranik sianerfigineqareersulluQinngutsinnut aqqut assersorneqalerpoq. Tamatumali kinguninngua angut aalakooqisoq politiiniit tigusarineqarpoq. Pisoqarneranili inunnik ajoqusertoqarsimanngilaq. Politiit aallaasersortoqarneranik ullaakkut nalunaaqutaq qulingiluanut qiteqquttoq nalunaarfigineqarput. Tassalu angut 30-nik ukiulik Qooqqortuuaqqamik silaannarmut eqqaassisoq politiiniit ajornaquteqanngitsumik tigusarineqarpoq. Angut taanna politiinit siornatigut tigusarineqarsimanngitsoq aniguereerpoq 3000 koruuninillu akiligassinneqarluni. Tassa una paasinarsigami tigusaareermat imatut toqqaannarlugu siorasaarisimanngitsoq allaat atorlugu, taava tassunga atatillugu taamatut seqqortaartoqartillugu qummut, uani assersuutigalugu qummut, taava inunnik niviarsiartorsiortoqarsimanngimmat taava taanna ajoqutaralugu aalajangiineqartarpoq ukua Kommuneqarfiup Sermersuup malittaaqqusai taakkua politivedtægtit, taanna ajoqutaralugu akiligassinneqarpoq taava iparaangaalluni. Qanoq annertutigisumik akiligassinneqarpoq? 3000 kroner. Avannaani attaveqaatitigut ajutoortoqarneratigut nunaqarfippassuarni illoqarfinnilu atuisut attaveruteqqapput. Telemi raatiukkut internettikkut atassuteqaatillu allat sarfaaruttoornerisa kingunerisaanik Attumiit Uummannap tungaanut ippassarli attaveruteqqapput. Nunaqarfiit illoqarfiillu katillugit 25 eqqugaallutik. Sakkortusaaviup qulimiguulimik ornillugu aaqqinniarnissaa ulapputigineqartoq Telemi teknikkikkut ingerlatsinermut pisortaata Kim Harmon Zinkip oqaatigaa. Attumiit Uummannap eqqaani nuugaatsiap tungaanut mobiilikkut, raatiukkut, TV-kkut internettikkullu attaveruttoornerup ullumikkut aaqqiivigineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Sermersuup aakkiartornerani imaq 16 centimeterinik qaffassasoq danskit ujarassiuisa misissuereernerani inernerat takutippaat. Kalaallit Nunaata Kujataani Tunumilu sermip igartartarfiini ukiuni arlalinni misissuereerlutik Københavnip Universitetiani ilisimatooq Kurt Kjær, Aarhusimilu Universitetiani ilisimatooq Nikolaj Larsen taama naliliipput. Taakku misissuereerlutik naliliipput ukiut 8000-it 5000-illu akornisa matuma siorna nunarput ullutsinni naleqqiullugu graadinik sisamanik kiannerusoq. Tamannalu tunngavigalu nunarsuatta kissakkiartoqqinnerani immap qaffannissaa naatsorsorneqarsinnaavoq. Sermersuaq ukiut tamaasa aakkiartortuarsinnarpoq. Nunatta sermersua ukiumut 100 gigatonsit iminnguuttarpoq. Atuagassiami Geologyp ukiup massuma aallartinnerani saqqummersinneqartumi atuarneqarsinnaavoq. Taavalu qulequtaritsinnut. Appat upernaakkut sumiiffinni arlalinni piniagaasinnaanissaat Naalakkersuisunit ammaanniarneqaleruttorpoq. Appalli ikiliartorput piniarneqartarnerisalu sivikillineqarnissaat Pinngortitaleriffimmiit siunnersuutigineqaraluarpoq. Nunatta kitaani appat upernaakkut piniagaasinnaanissaat naalakkersuinikkut ammaanniarneqarpoq. Appaqassutsimulli tamanna eqquissasoq Pinngortitaleriffimmiit naliliipput. Det vil betyde en yderligere tilbagegang i de fleste af de lomvigekolonier, vi har. Tamanna appat ineqarfiini amerlanerni appat ikiliartornerulerneranik kinguneqassaaq. Upernaakkummi appat piniagaanerulerpata appat piaqqisinnaasut pisarineqarnerusalissasut Pinngortitaleriffimmiit tunngavilersuutigineqarpoq. Taakkulu appaqassutsimut pingaaruteqarluinnartuupput. I dag er der forårsjagt i Østgrønland og i Qaanaaq. Massakkut Tunumi Qaanaamilu upernaakkut appat piniagaasarput. Siunnersuutigaarpullu Tunumi upernaakkut piniagaasarnerat unitsinneqassasoq. Qaanaamili ingerlatiinnarneqassasoq Qaanaamimi appaqarluarpoq. Fordi bestanden der er stor og sund. Timmissat illersugaanerat piniagaasarnerallu pillugit nalunaarusiap 2009-meersup nutarterneqarnissaa anguniarlugu aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfik tusarniaassuteqaqqammerpoq. Vi har anbefalet, at man Novembarimiit decembarimilu tassa qaammat ataaseq piniagaasinnaanissaat siunnersuutigaarput. Tamanna naalakkersuinikkut malinniarneqanngilaq. Taamaalilluni Kujataani avannaanilu appat qaammatit marluk piniagaasinnaanissaat sulissutigineqarpoq. Appalli ukiut qulit piniagaanngilluinnarnissaat Pinngortitaleriffimmiit aamma siunnersuutigineqaraluarpoq. Selvom det ikke kun er på grund af jagten, Appaqassutsip appariartorneranut piniagaavallaarnerat kisimi peqqutaanngikkaluarpoq. Taamaattorli nalimmassaasoqassappat piniagaanerat kisimi aaqqiivigisinnaavarput. Massakkullu takussutissat amerlanerit takutippaat piujuaannartitsineq tunngavigalugu pisassiisoqarneq ajortoq. Den ikke er bæredygtig. Nunatsinni appaqassutsimut Pinngortitaleriffiup ernumassutai pillugit piniarnermut naalakkersuisumut Karl-Kristian Krusemut juullinngitsorli tassa marlunngormalli oqaaseqartinniarlugu saaffiginnittarsimagaluarpugut, sulili saaffiginnissutigut qisuariarfigineqanngillat. Irakimi illoqarfik Ramadi peqqarniisaarnianiit Islamisk Statimeersunit aqutarineqalersimasoq nunap sakkutuuisa unnguppaat. Sakkutuullu illoqarfimmiit maajimili qimaasimasut peqqarniisaarnianut ajugaannissaat pingaaruteqarluarpoq. Tassanimi ajugaassaguni illoqarfik alla avannarpasinnerusumiittoq Mosul aamma tiguaqqinniartussaavaat. تم منطقة الحوز القريبة. Oqartussat illuutaat Al-Hozip nalaaniittut Islamisk Statimeersunit tiguarneqarsimapput. Sakkutuullu illuutinut taakkununnga 200 meterinik ungasitsigisumik ileqqapput. Iranimi Inatsisartunut februaarip 26-ani qinersinissamut aatsaat taama amerlatigisut qinigassanngortittut nunami namminermi pissutsinut ministeriaqarfimmiit nalunaarutigineqarpoq. Tassa 12.000-it qinigassanngortikkamik, taakkunannga arnat 1100-ullutik. Arnat qinigassanngortittut 2012-imut sanilliukkaanni pingasoriaammik amerlanerupput. Inatsisartunilu inissani 290-ini arnat qulingiluat maanna ilaasortaapput. Silap kiatsikkiartornerani oqartarneq illoqarfimmi sininngisaannartumik pisagaanni New Yorkimi juullikkunni malugineqarluarpoq. Juullimi aatsaat taama kiatsigaluni 21 graadinik kiakkami. Decembarimi agguaqatigiissillugu 3 graadinik kiatsigisaraluarpoq, ukiorlu kingulleq juullimi nillerlunilu nittaappoq. Tamaani takornariat innuttaasullu alutorsarput. We were happy that we brought short sleeve shirts on the trip. Qujanaqaaq qarleeqqanik tujuuluaqqanillu aallaleratta nassarsimagatta. Taamaanissaa ilimagisimanngikkaluaqaarput. Arlalippassuariarlunga ukiuunerani New Yorkimiinnikuuvunga nalinginnaasumillu aputeqartaraluarpoq juullerpalunnerullunilu. Kisianni kialaarnerit qiianissarput eqqarsaatiginagu imaallaat aneerpugut. Taakku kiassiortut uagut issisiorpugut, naggasiinnginnitsinnilu aqagumi silamik ilimasaarut tikipparput. Qaanaami piffissap annersaani nuiassaaq 18-it 23-llu akornanni ississangatinneqarluni. Upernavimmi Qeqertarsuup Tungaanut nuialluni nittaattarsinnaavoq, 20 tikillugit ississaaq. Tamaani kujasikangisimmik kangisimmillu suffarinngikkuni anorsarissangatinneqarpoq. Sisimiuniit Paamiut tungaanut nuialluni ilaatigut nittaattassaaq, 12 tikillugit ississaaq. Avannamik avannakippasimmillu suffarinngikkuni natsimalissaaq. Kujataani allanngorartumik nuissertassaaq, pingasut arfineq-pingasullu akornanni ississalluni. Ullup naajartornerani avannamik avannakippasimmillu suffarinngikkuni anorsarissaaq. Tasiilami nuialluni ilaatigut nittaattassaaq, issisiut 0-p missaaniissalluni. Avannakangisimmik suffarinngikkuni anorsarissaaq. Kiisalu Itloqqortoormiuni allanngorartunik nuissertassaaq, tallimat 10-llu akornanni ississalluni. Isiginnaartartunullu ilisimatitsissutigissavarput Qanorooq pingasunngorpat ilanngullugu minutsinik 10-nik sivisussuseqartassammat. Nutaarsiassaatigut taakkuupput, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.